ជាបឋមសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំងបីដោយសេចក្ដីគោរពជ្រះថ្លានៅកំពង់ពស់សូមស្វាគមន៍មកកាន់ការសិក្សាមេរៀនព្រះវិធម្មរបស់យើងជាបន្តយើងកំពុងសិក្សាមេរៀនព្រះវិធម្មដែលផ្ដោតទៅលើចិត្តយុទ្ធសឹករូបនិងនិព្វានប៉ុន្តែដែលឈៀងចូលអកុសលកម្មបទនេះដោយសារចង់បញ្ជាក់ឲ្យកាន់តែច្បាស់ថាអកុសលចិត្ត ដែលជាព្រះវិធម្មដែលយើងរៀននេះມັນមានអ្វីដតីក្រៅអំពីសកម្មភាពដោយការគិតដោយការនិយាយដោយការធ្វើរបស់យើងសពថ្ងៃនោះទេហើយជាបន្តបន្តមកនឹងយើងបានបញ្ចប់កាយកម្ម3ហើយនឹងវចីកម្ម4ថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីមនោកម្ម3ដែលផ្ដើមដោយអភិជ្ឈា អភិជ្ឆាការសម្លឹងរំពេចង់បាននៅផនដៈរបស់អ្នកដតីផនដៈហ្នឹងគឺទ្រព្យសម្បត្តិយើងធ្លាប់លើពាក្យជ័យភ័ណ្ឌជ័យភ័ណ្ឌហ្នឹងគេច្រើននិយាយអំពីការច្បាំងគ្នារួចហើយសត្រូវរត់ចោលឃ្លាំងរត់ចោលលេនឋានរត់ចោលបន្ទាយទៅវានៅសល់ របស់ទ្រព្យនៅទៅនឹងដែលយកទៅមិនបានហើយអ្នកខាងឈ្នះនឹងក៏យកមកចែកគ្នានឹងគេហៅថាជ័យភ័ណ្ឌភ័ណ្ឌគឺទ្រព្យសម្បត្តិទ្រព្យរបស់អ្នកដតីហើយអភិជ្ឈានេះគឺការសម្លឹងដោយចង់បានមកជារបស់ខ្លួនដោយអំពើទុច្ចរិតបើសម្លឹងចង់បានហើយគិតក្នុងបំណងល្អអត់អីចង់បានប៉ុន្តែវាជា លក្ខណៈលោភៈមូលចិត្តធម្មតាឧទាហរណ៍ថាយើងឃើញរបស់គេចង់បានដែរប៉ុន្តែមិនបានគិតថាធ្វើអំពើណាណោះដើម្បីឲ្យបានមករបស់អញដោយអំពើអក្រក់ណាមួយនឹងមិនមែនជាអភិជ្ឈាក្នុងកម្មបទទេចង់បានទៅក៏សុំគេទៅសុំនឹងដល់បំណងល្អទេបាទចង់នឹងគឺលោភៈឯងប៉ុន្តែបើគិតចង់បានរបស់គេសុំក៏មិនសុំ ទិញក៏មិនទិញគិតធ្វើអំពើណាមួយដែលជាទុច្ចរិតកម្មក្រៅពីការលួចទៀតបើថាចង់បានហើយចង់ទៅលួចតែម្ដងអានឹងចាត់ចូលក្នុងអតនីទានប៉ុន្តែនេះអត់លួចទេធ្វើល្បិចឯណានេះមួយដើម្បីឲ្យបានមកជារបស់ខ្លួនដោយការគិតក្តីដោយការនិយាយក្តីដោយការធ្វើក្តីដើម្បីឲ្យច្បាស់យើងវិនិច្ឆ័យដោយអាការៈ 5 ទី1ដោយមូលដោយមូលមានមូល2គឺលោភៈមូលនិង មោហៈមូលអភិជ្ឆាអង្គធោគឺលោភៈហ្នឹងឯងប៉ុន្តែវាកើតនៅក្នុងចិត្តមានមូល 2ដោយមោហៈហ្នឹងមានវត្តមានគ្រប់អកុសលចិត្តទាំងអស់ប៉ុន្តែជាធំក្នុងទីនេះគឺលោភៈចង់បានរបស់អ្នកដតីអញ្ចឹងបើកាលណានិយាយថាមានមូល 2ពូមូលទាំងអស់មានតែ 3ឯងបើកាលណាយើងនិយាយថាមានមូល 2យើងអាចរួចចិត្តដែលជាហេតុឲ្យកើតជាអភិជ្ឆាហ្នឹងបានថាតើចិត្តមានប្រមាណដួងដែលជាមូលហេតុនៃអភិជ្ឆាគឺមាន 8ដួងតែជាចិត្តអីទោសមូលចិត្ត2ដួងឬមិនមែនទេមោហមូលចិត្ត2ដួងឬក៏មិនមែនដែរគឺលោភមូលចិត្ត8ដួងដោយកម្មជាមនោកម្មអភិជ្ឆានឹងគឺវាជាមនោកម្មដោយទ្វាកាត់តាមទ្វាទាំង 3 គឺកាយទ្វាវចីទ្វាឬមនោទ្វាតាមមនោទ្វាគឺខណៈពេលដែលគិតប៉ងចង់បានទ្រព្យគេឲ្យបានមកជារបស់ខ្លួនដោយគំនិតទុច្ចរិតផ្សេងៗដូចនិយាយម្បាញ់មិញអញ្ចឹងថារឿងចង់បានមិនមែន
sốt tay chi áp hít chia đấy bờ bờ chọn bàn thấy cực thật sông kế ảnh năng viên con tay chỉ lô phẹ thế chỉ lô phẹ mua là chật xa mạnh thơm ở đây ai đời dân sống mà chạc kì ai bàn dân dố bàn mau chưa được bỏ dân đấy vấn đề bàn đời xa cả sông mình mến chỉ áp hít chia đấy trùa dân tự tù dốt nơi được bỏ đại kì xa mạng chất ao dân vấn đề cầm nít áp hít chia nâng cứ kích đói ông phơ tư chỉ đặt xem xem anh thử mất nó đầm bấy bàn trọp nâng bàn mau chỉ bỏ ảnh cực khởi rương này rương nu chẳng đến á thôi mấy tầm bay ở bán trọp nâng màu chỉ là bó luôn đòi âm phở tôi chỉ đặt xem xe nâng tam rồi dạ cả kịch và kịch mình là o kịch đặc rõ ai đòi tôi tam vệ chạy thuế thuê vệ trá sầm đào đọc bịa sầm đầy nâng cả nạ bê đại kịch nâng bóng trong bán trọp bó kê dơ mò bó chìa bó luôn nâng có nị dày trên màu ưu tế hoa đôi chìa rương bị khọ mà ổng đồng bồn lấy mịt phẹ lốt trong sạch ấy lốt có chết tệ luôn lốn cùng ôi sạch nì dây bị dô thô rồi hốt đó bị khẩu nẹ trong sạch nâng lục lên lên trong sạch vậy ấy bị khẩu nẹ trong sạch nâng lốt có vô chỉ vô vô bát một bọc cụ màu liền tức liền bạc đá nì dây bạc đá tháng à vừa sau nhưng mà nè ô côn à vừa sau ná bà sân chìa cả nè sạch mến bong chỉ vô bát ấy nâng cả nè bạc kênh lùm cha tầng ớ nâng ạ bạn này lấy cái này ọt sạch cái này prau bên cho anh nói xếp tận được chọn bàn bóng thì anh cùng tập khoát cái của mấy bàn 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 chỉ vô anh này để dẫn chập đâm vậy à vậy à sạch tù vinh cầu về mà giang đây à bò để phô ca một quân khla tư à hay thuộc bon khla tư na về nơi tài chiệt bon của sao đôi từ khnề nưng dứt đáp men lui vậy hát đôi chỉ này dây khả năng trực đây là ổ đài bắt nạp bầm nón ạc rõ trong cái sạc quên hay bầm nón mình trăm tới trong cái sạc thế cứ thả bật cái sạc thả năng bàn mò ai nhé và cót chỉ kể ai ai vẫn khinh bầm nón ạc rõ chê tần này ạc rõ vì ở đây chặn được khả năng ca lùi bàn bắt nạp khả năng chê tần này ca này dây nâng này dây ạc rõ đôi cùng nịch ạc rõ chê ạ bị chìa cứ thả trong phương mấy ở bàn là bỏ kế nâng máu chỉ là bọc luôn, hãy có nị dây bịa nâng dân chặt chốt nó ạ tình nịa tiền ở bàn ấy bị bùa à, nị dây thơm mất là hốt đó mà chạy kê nâng bùa màu ấy vẫn là men xong ấy sẽ đạp tức đôi bị bịa xong đây là ổ bân thiết tức chỉ chê tình nạ cọ rứa có nị dây bị dô kê ta ở cái bọc chào là bọc ấy mùi chẳng tức ấy ôi mà chạy kê bùa bọc chào là bọc ấy mùi đó bọc chào bân là chẳng nam cả là anh tục ấy chặt chìa ạ tình nịa tiền ở bàn bị bùa là bọc nâng cái chụp huông hay ạ à, tình yêu tiên về tôi là bỏ nâng cái nâu huông hại hãy tôi lùi màu bây giờ này ở đây này vậy tôi là cái bỏ chào là món cái chúc trời cá vấn đề khả năng này dễ nó chỉ chờ tình nào có đó trong ở ban một chữ là bỏ luôn nâng bậc cá tám thuê về trà thế này vì bẹ con mình chết tầng ngọt lô phẹ mù là chết hãy bà tàm ca dự thuế kết bằng ao một chữ là bỏ luôn có thơ sẽ cầm một hiệp xem xem từ trường cao đinh bằng ao từ phước đung đen từ ưu tiên hòa thả phước ấy mua ở được trên đầu chích này chứ phước này phước lúc có đung có đen từ thôi mấy cái trom bán ở kia cho lại năng tới năng ao vô bọc kì năng tám phước cài chia sẽ cầm một hiệp năng anh năng vi chia lại cả nè phải chia đòi kích thời chống ban được bọn năng mò chia được bọc luôn tay mình chỉ cần lùi thôi lộn hốt đó thôi mấy ở bàn một luôn vì bố rộp bỏ nâng bà sân chia tư rùm lộp tư bùm biên tư lùi tay mặt đó là nâng việc bẹp quán đường đường rộp bỏ đây mà chạc kê huông hay là xa bên là ní ớt ấy nè mà chạc kê bỏ bóng cháu bên tay hết để bỏ bóng cứ mau bị ổng bơ rộp bỏ luôn ấy thôi rộp hốt đó kê bỏ bóng hay đầm bày ở bàn máu chia rộp bỏ luôn đây mặt đó bà kịch rương bị khẩu vinh từ thằng ai bỏ kê chẳng trong bàn đó thôi mấy ở kê đăng á nè bên mình xong mày là biểu khnir khnau cao do là bò nưng vấn đề sờ rộp máu cứ sầm đau nguồn bầm phật nó cứ khăn che tận ná trong ban là bò kế mau chia là bò luôn vấn đề mình sống co mình lúi vấn đề thương mất ở ban mau chia là bò luôn đau cùng nứt tức chật đất xê nhầm pí ạ tận nề tiền anh nưng chặt chia ạ phì chia em bảo là trong ban tôi lúi máu anh nưng ạ tận nề tiền nè à ấy bảo thà trong ban
hay xong kế anh năng mình mình chỉ áp chia đấy vì còn tại chỉ cả lột luôn chỉ cả chọn bàn chờ để chẳng mình chỉ cả đặt cả một bọt đấy đấy hay đầu tốt miên tầm nôn đôi ạ tình nhiệt tiền mờ nông sực hàm bọt ạ tình nhiệt tiền tất đằng ấy hay tội ống miên tới pi ông áp chia tìm mũi cứ bà đã phản đẹn trọp rộp bọ nhẹ đợt tế hay kết bùm nòn tìm pi nâng ạ tình nó bà rè nà mà nặng bằng áo mốc chi rộp bó khuôn và là bằng áo nâng đôi bình chạy bành mình chẳng thà bằng áo đói cùng nít ạc cỡ bình chạy tích tiệt cho ưu tiêu hòa thà ta việc đạch bền nè đạch tôl tệ bàn mốc rứ thà mình chạm bạch bàn mò về bà ạ tình nia tiến vì tôl tạ bàn ạ tình nia tiến tôl tạ bàn ong pram mò nhưng mà ong ạ tình nia tiến thì mối ปะระปะระกะตังตรอบได้มีมัจฉาที่ 2 cứ thật trong ban đồ bỏ kê nâng thương mấy đôi ban mô chìa đồ bỏ luôn đôi cùng nít tư chả đất đã chả, ban cả đôi mình ban cả đôi nì dây cứ thật trong ban hay nì dây đôi vệ chay tư chả đất tu bày ban rư mình ban thơ tu bày ban rư mình ban có vấn đề ban thơ sẽ cảm ập hiểm nô vấn đề xong mình chạy mong tín cứ tôi thật đôi bồng nón tư chả đất bởi con thì chọn bán mình đặt đấy mình nếu mình nghĩ tham mình chọn bán thì khơi được bỏ kỳ xa khơi được bỏ kỳ là ô mình tham mình chọn bán đấy vấn đề mình bán cứ tôi chờ đặt đấy ở bán cứ thật thương mất nhất dù bỏ cọt năng ở bán thương mất đầm bay ở là bỏ cọt năng ở bán mới chưa được bỏ anh đòi cũng nứt chỉ trick chia là bạch cách co lấy nữa ở bán cận chẳng này bộ lô phe chất sờ lạnh nó vì chỉ thò mặt đa chọn bán nó vì chỉ thò mặt đa mình nghĩ là na tham mình miên này chẳng hạn bạn chỉ dẫn tới sắc xa ở đằng thà cần nạn náo vì chỉ lộ phe thò mặt đá cần nạn náo vì khai từ chía cam ở bọt đặt cam ở bọt chẳng lộ phe nâng để dẫn sắc xa tới đằng thà đầm bồn là ấy lộ phe để cù lẽ nâng cứ lộ phe nát để nằm ở đặt cam ở bọt vì cột kẹt tại lộ phe khơi từ có cả sau mà nó rì rì khơi nó cả cả chú chất bình chất ấy chỉ thông mặt đà nâng ở đây bộ cụ thân ác rõm của lục miên thông mặt đà mình nghĩ lẹ bàn tiền ông nô chẳng thay nâng kịch thà bần nâng sấn dương nâng chụp nế nâng vẹn bần to tiền